Beth ydych chi'n teimlo wrth i chi rhedeg allan i'r cae a chanu'r anthem? Diolch. Mae fe'n teimlad gored yn ni'n gallu gael. Mae fe'n eitha anodd heb fans yn y stadiwm, ond tro diwetha yn Caerdydd pan o'n i wedi gael gyda'r anthem, gyda dim ond 3,000 o pobl na. Oedd e'n arbennig. Mae fe'n teimlad y gored ni'n gallu gael. Mae chi'n dewis tîm ffantasi pêl-droed 5 pob ochr, pwy fyddai yn dy dîm? Mae hwnna'n eitha galed. Wel, bydd rhaid i fi bod mewn right? I dechrau. So hwnna un. Fi'n rhoi Gareth Bale mewn na. Fi'n rhoi Aaron Ramsey mewn na. Fi'n rhoi Johnny Williams achos ffrind gorau yn y tîm fi yw e. A mae angen gol gaedwad, felly fi'n rhoi Danny Ward mewn na hefyd. Diolch am gyd o'r cwestiynau a diolch am gyd o'r pethau chi wedi dod heddi. Mae fe wedi gwneud i fi'n teimlo'n gret i gweld bod pawb yn cefnogi ni gormod nôl ac dwi'n gweithio bych chi'n gwylio gyd o'r gemau ac yn canu pan bydd yr anthem yn dod mlaen ar y teledu.